Leikashi ramnaobing, zimiksho hiwui ringkaphā salam hāng phunshitda leiya, chieina ngasoda iwui maramla akha khani hāngngaida leiya. Kula kashi jaorili chang, COVID-19 hina ilila rāchu zanghaoda ila arui hi Ukhrulwui COVID center li pamda leiya. Achuna mati thangkaida i center hili pamda, ithum pamkhavā apam Imphal chili mataisang hensang khavai hensang haokida, kakazā hensang haokida, ilila rājaowa chiwui vang eina, thāda amei ngarā kala, thāda ili ngachonlāk kahai athumwui khangachon khuilaga kathak alungli khuivā kahaina. Imphalwui transit camp kathei mathāmana kaji pao shālaga hi vākaoki kajiwui khangakao shāmilaga, thāda ngachonmi kahai athumli ningshi, kala Varivarali mataimatuida ningshi. Arui kachikathānava ithum COVID center li pamda khaleibingwui maramlila theingaida leira, ina katonga mahāngmirala akha khaniva thāda hāngmikei, kala thāda ringphālāk kahai akhana, ithum natang makhanganambingli tuksanglaga kahai thāda chang, hili pamda khalei katonga hi natang akhala manganam china khi hanwui anganamla manganamna, ithumwui surrounding wui environment wui thāda anganamla akhala manganamna, thāda ithum hi thāda lumlāngai pamda lei. Ningshi ithum Tangkhulnaowui khangachon kala donation wui vang eina da pao samphangda lei. Ithumli mathālāk eina yangmida lei, doctor na, nurse na, ithumwui kapi kapam ranu, ithum kashak kazā atam mathālāk eina yangmilaga thāda chang, ithumli care khuimida leiya. Ngathor chā mei, ngathor chā seina hadru kathā hi, kato, pan mothei kathā hi mida leiya, ngashun, ngathor pung 9 makhai thāli kashak kazā hi ngarānmi, marakhali sāzanga, marakhali thāda ithumwui hangkar, han shirai katonga hi, Imphal kathā khangateili yangda lei, kha ithumwui han hiva shaiphāna haina chang, chieina ningshi, chieina ngazin shongla thāda ithumli chā ngarānmi, usually pung 5 makhai thāli kashak kazā ngarānmi, thāda sāda light la thāda mei, theithurai kathā mei khalei chipa va kha aruihon light regular sālāk eina rāhaowa, ithumwui steaming ranu, ithumwui thāda chi mamei chila thāda sākhuipaida lei, photo kapmi sika china kha tanghaosi chang. Thāda ringphālāk eina yangmida leiya, ithum arui hili atam kashuna kapamlaga test sālaga negative shokhai kha ramvak or quarantine center kachāshiwui mashāli ungsānaora kajiwui thāda hāngda lei. Thāda ringphāya. Arui, aruihon hi stress marālāk kahai atamna chang, stress marālāk kahai atamna, chieina stress hi marākha anxiety hi marphalunghao. Chieina anxiety hi khikhala jiakha anxiety pava, nana khangachee khalei chang, khangachee khalei, akhama kashokra, khanao thang kashokra, arama kashokra, i arama kazā kathaora, i kazālaga marungngai kathaora, oxygen samphangda kathaora, kachiwui khangachee khalei chili anxiety hoi. Chieina anxiety hi marnālaga level chuikha panic attack hi onpai sāla. Panic attack eina shock hi ngaruiya, khangatei khangakhai akhana. Shock panava kasuishun kahai thāda khina sāsāni khalei, nali thāda sākhamashit uni ka, or nana ringkaphāwui shock ka, kakhanangwui shock ka, matheimana thāda kasuirat kahai chili shock kahai, kha panic attack panava kakhanang khangacheewui shock chang, mangshong kakachang shong khalei chi phap matāthu chi chang, chithāwui thāda experience pa chili panic attack hoi. Chieina panic attack hi form sāpailāk kahai atamna, panic attack hi thāda danger la sāya, kachikathāwui vangla thāda kazāt khangatei leida khaleibing vangva panic attack hi leilaga heart attack la form sāpai chiwui eina thāda ithum care khuisākha rare case na, rare sālāka, rare va chang, shokshon majimana, marakmangli shoka. Thāda shokpaiya, chiwui eina panic attack hi ithum atam hili khangashar phai. Arui kachikathāva shimli pamlaga kaikhava i corona kazā rere, iwui hi corona phalunga kada khangacheela leisālapaiya, khak masuipai chieina, chang khak masuikapai rā chieina, khak suila mazangkhara, or phasā hi thāda hāngra, arui chihutlaga phasā thivākahai, aphei pāng thivākahai, laga chungkha leisāra, chang kachikathāli, chang kachikathāliva maleimakho, kachikathāli lei. Chieina makhaleibingnala theikhuisa, khaleibingnala phaptākhuisa, chang phaptākhuilaga ithum chi athishurda zatvākhavai sāsa. Chieina kachikathāva thāda apāng kathā hi thivāra, numbness da apāng kathā thivā, or kathāda hāngra, mapi kapai chang, thui mathuk, kasuirak eina thui mathuklaga phasālaga thiriri eina pamkasā chang, khak kasui hi, khak kasuili thāksanghaora, nawui malungla tuktuk kajipa hi thāksanghaora, da shairuili kathāla shokphokhaora, or nawui amalei kathāli khangathu thāda theira, marakhaliva chang, chieina machorula makap kashok thāda theira, machoru hi nali hingkakhun, malengkhun kahai thāda. Da chi, saknada makhuingasakmana chang, chi katonga chi nawui kuingatokna ngareoda khaleina nali. Kuingatokna ngareoda khaleina. Chieina, na hi i hi ngacheekha stress marnā leikha, ngachee chila, ngachee chieina aram i kashokra khalei chang, iwui hi kazāt, iwui hi kazākha, kazāda lei. Ili kazālaga i test sāsi kha masāsi, aram test sālaga positive shoklaga ili kathaora, i theikha kathaora, ili marsanghai kathaora kajiwui khangachee khalei chang. Chieina kachikathāva hiwui panic attack hiwui, hili ngacheewui test masākhanglaga chungkhala aram i positive shoklaga chiwui pao kashā chieina i makhanglaga i kathāda makhangkhararla shokpai chi khangachee, nana ma-test masārangkha napāna ngacheera kahai chi, chila anxiety serna chang. Da chi aruihon hi chunglāk kahai atamna. Kachikathāva ina arui hāngrākahai thāda kachikathāliva khakchui kashila kachungkha leisāra, kachikathāliva pheipāng kathila leisāra, pheipāng thivāphok kahai, sharinru phap mathālākla sharinrula shok, apāng thānla, pāng mayā thānla sharinrula shokra chang, pāng hi ngathulala mangathu kharar thāda, ithum siknaiakha mangathu kharar thāda, chithāwui maongla rāra. Da chi katonga chi anxiety wui eina kharāna. Anxiety jiakha chiva ningwui khangareo sākho, ningwui disorder chang, ningli nawui function mathāda masāthu jila kungdokli. Chiwui eina function mathāda masāthuda ithumwui phasāli ashee kakap kathā, ithumwui hormones kapda khalei hi mathāda makapngasakthu jidala. Chiwui eina chi mathāda makapsāthuda ithumwui phasāli bera sāphok kahaila. Chieina chi katonga chi anxiety wui eina kharāna. Chieina mangacheesa, iva mangacheesa kaji mathālāk hāngngailei chang, khikha mathāmara, i hi yanglu, ili yanglu, i hi corona kakazā mi akha ho, corona kazāda lei, i aruila COVID center li pamda leiya, thālala, thāda share sāngaina da share sāna, mangacheesa mikumona, ila ngachee, ila khangachee thangmeiya, ila kakasui thangmeiya, ila kakhanang thangmeiya, thālala positive kasāpa hi darkar sai. Positive mindset pa hina khikhala jiakha positive leiakha na hi ringphāshonra kajipa maningmana, kha positive kajipa pa kakhanang rālala chili kathāda ringphākhuisa kajipa hina khamdaina chang, chili positive kajina. Ai khikha mathāmara, khananglala, ai khikha mathāmara, atam kashumang khanangra, thāda chotsālapai, mai chotlei thāla khi mathāmara, Varewui khanangna kajiwui ning khalum, kala ning kahak khalei chili positive kajina. Chieina ithum positive sāda pamsa, khikha mathāmana. Mai kachi ithum SOP hi hāng chieina ithum hi careless sāda pamhaosa kajipa maningmana chang, ithum hi kheng kakazā sāda pamda lei, aruila khikha mathāmana. Kha ithum kachikathāli kasat khami leiakha, test kasāna phāmeira kajiwui kaphaning leiakha, iva test sālu kaji hāngngai, khiwuivang khala jiakha na iwui vang eina kachikathā shimkhurliva, or kachikathā miliva kula kashi shokpai. Kajipa mikumo hi kachiwui phasāwui pangshap hi ngateisāra, kachikathāliva ako akali mukashap pangshap phasāli sangmeida khaleina, kachikathāliva, chithā masangkhami leilei pamei chang, teokhamei hakkhamei, chiwui vang eina kachikathāli cancer kasāpailāka, kachikathāliva cancer hi kazāshilāka, chi hi, chiwui vang eina chieina, na ili khikha mathāmana da, zatpung zatvā sāphao or SOP makhamayonva masāsa, ithum yaruiwui vang maphaningmisa. Kachikathāna iva test masākha jila kakai maleimana da hāngngai chang kha, chipa chi hānghaowa da, na free na zathaosa kajipa maningmana, yaruiwui vang phaningmisa, na khongnainao vang, na shimkhur vang phaningmisa. Kha iva test kasāna phāmeira kajibing ningva prepare sālu, prepare sālu chieina ngachee khavai kahāngpa maningmana, kha prepare sālu kajipa va ina hili hāngda khaleipa va, na khangachee samphangra, na positive shokhaira jiakha, oh, iwui hi mangshong kachang shong khala i thihaora kajiwui khangachee rāra, chipa chili anxiety hoi, chieina chipa chi prepare sālu jina, ina hi prepare sālu kajipa va, mangacheelu, khikha mathāmana jina, ila positive sāda pamda khalei mi akhana, chieina ithumli yanglaga, khikha mathāmana kajiwui ning leilaga, positive sāla khikha mathāmara, atam kashukha thāda, ithum yaruili mazatkapai vang eina, shimli mamungpai vang eina, atam kashukmang ithumli thāda haikazatna kajipa chi phaningsangngai, mai kachikathāliva kula kashila shokpai, chieina ithum chiwui vang seihā sāsa Vareli chang. Chieina anxiety hi maleingasaksa jiakha kathā sāra khala jiakha anxiety hi ithum hi shimānsakra jilakha, ngasotnao or shimkhurli khararchān sāi phālāka chang, nana interest leida khaleipa chi kasā chi phālāk kahai akhana. Ithumli tandena lairik pālu jilakha, da pāsālapai, kha mikna lairik chi yangsālala, kuingatokna pāna ngatei eina machuksālapai. Nana aramwui vang ngachee pamlaga i kazā kathāhaora, oh, ili natang hi pharak tāphokhaira, iwui khakasui pharak tāphokhaira, iwui phasā hi aram tāthura thāda kuila kazā shonda lei, or dizziness da chang, ning manglaga kongruiki da kasāda lei, lightheadedness da chithāda leida lei da, nawui ningli nana chimangli ngachee pamlaga leida lei, kha makashoi nali khakasui kashila rāhaora, pheipāng kathila rāhaora, pheipāng kachihutla rāhaora, chieina katharing thāda khi mai khala thāda khangachee hi chang kasai khamapam kapai, mapi kapai, ngayā pilaga thuimthuklaga, kathi riri eina kasuilāk eina thuimthuklaga, kathi riri leikasā chang, hikathā hila kachungkha leisāra, sharinru hi yāshoklaga, da hikathāla rāshokpai, chieina hi maleikhavai ithum kashang, so kachiwui interest kasāpa chili machuksa, nawui ningpa chi mamachuk phāngasakla, khangateili space mamila, nana sākhangaipa chili, nana interest khaleipa chili, nana lairik pāningsang khalei, kha mathālāk eina lairik pālu, or TV kathā, or video kathā yangnao kaji kha chipa chi ningsang eina yanglu, chithākha nawui ning chi khangateili divert masāngasakdala chang, chiva nana interest kasā chi yanglu, nana lairik interest kasā, lairik hi interest makāmana jiakha nana pālala nawui mikna yanglala ningva mayangmara, chiva interest kasāpa chi yanglu jina, aruihonva chang, chieina ngacheena kahai masāsa, chieina yarui kashing, tui khamatui hi important sālāka, tui khamatui jiakha, shimkhurli khararchān sā chang, khararchān sāda leiakha na hi interact sāngarok leiakha, mi akhali thāda interact sāngarok leiakha, nawui ning ot kasā hi suita jidala, khangateili kakhanang kachot or khangacheeli mamachukngasaklu jidala, chieina khararchān sāsa, Kakhane panava exercise chi mathālāk eina sāsa chang, exercise sālaga ina aja hāngkahai thāda ithumwui khanuithotwui happy hormones bing hi activate sāngasak jila. Chiwui eina activate sālaga nali khangachee hiwui eina suitāngasakra, ning positivity pa hi, optimistic mindset pa hi mira nali chang. Then exercise sāsa, kakathuma panava kathā khikhala jiakha tara hi mathālāk eina mangsa, tara hi ithum pa eina makhuisa chang, tara hi hydrate sāngasaklaga ithumwui phasā hina tara mathāda mazangthura jiakha ot hi mapung phāda masārar jila. Chiwui eina ithum dehydrate sāhailaga tara hi ithumwui phasāli tara shok hi suitālaga ithumwui phasā ot mathāda masāngasakthuda ithumwui ning ot, ning hi suitāngasakhaora, ithumwui hormones mathāda function masāngasakmara. Chiwui eina nali lightheadedness hi leingasakra, nali athumwui anxiety hi henkāngasakra chang. Chieina tara hi mangsa, tara mang chieina ithumwui phasā hi neutralize sālaga thāda minimize sāmi jila, laga ithumli ning ringkaphā hi mira, chieina ning relax sāngasak hi mi jila chang, refresh sālaga, chieina tara hi mangsa, chieina mangacheesa kaji hi latluida hāngluishitda leiya. Mai khangachee atamna, ina, ithum mikumona ila ngachee, ila kakhanang thangmeiya, ila khangachee leinala tong leisera chieina, pura sāmosa chi pamni kha ina hāngda khalei pava, ithumlila yanglu, chieina ithumna pamda khalei hi, ithum kazā mi, kazā kahai mi akhana, thālala, phākhavai leiya kaji hope leilaga share sāna. Chiwui eina ina nali hāngkahai pava, hi hāng chieina, nathumla o, amei khikha mathānsa, thāda, mikumo, thāda, kakazā hi khangachāna, chieina khikha mathānmana kajiwui ning pa chi, positive pa chi, thāda, machukkhuingasakngaiya kajina. Chieina ningshishi haira, ithum coronavirus hi ngarumsa, ithum yuikhuilāksa, ithum SOP mayonsa, kala thāda seva sāmingaroksa, kala phākhavaina kajiwui ningkhalum leilaga pamngaroksa, mangacheesa, ngacheelala, mai mikumona ngachee, thālala ithum khangachee kathāda yuikhuikhavai sāsi khala kaji pa chi, chi pa chi machuksa. Chieina mind hi prepare sāsa chang, prepare sāsa kaji pava, khangachāna, khikha mathānmana kaji pa leisa. Arui nali panic attack hi malāk eina rā chieina panic attack wui eina heart attack kathā form sāpai chang. Chieina heart attack kathā hi mai thāda rare case athang ina hāngkahai thāda rare case, rare case na thālala form sākapai leiya. Chieina nawui thāda mental health li khangatei khangateili sāchukapai leiya. Chi mental health sāchukhaoda phasāli, ultimately phasāli sāchukphalunghaowa. Chiwui eina thāda nathumli awareness pa hi share kasāna, ithum ngacheerana thālala, mangacheekhavai sāsa, khangachāna, mikumo khangachāna kaji pa hi hāngngaida leiya. Arui hi hānglaga ngachang sanghaora. Kachikathāna thāda ithumwui pamda khalei, mui maramli ranu, or anxiety, depression maramli ranu, thāda phap makatā leileikha, anxiety thāwui maramli, or na arui anxiety thāwui symptoms hi experience leileikha, comments la ngahānmipaira, ina iwui katheibing chila, ao ithālu, thākha ithāsa kaji pa chi ithum ngazekngarumpaiya, ningshishi haira.